fidèle corps qu'il a fallu porter sur mon lit. Mais Chico ne se laissait pas prendre. Alors, vieille pratique. Vous êtes solide comme le clocher de l'église. Vous vivrez pour le moins 110 ans. Et c'est vous qui m'enterrerez, pour sûr. Tout le jour fut encore perdu en discussion. Et comme la vieille ne céda pas, l'aubergiste Chico, à la fin, consentit à donner les 50 écus. Ils signèrent l'acte le lendemain. Et la mère Magloire exigea 10 écus de pot de vin. 3 ans s'écoulèrent. La bonne femme se portait comme un charme. Elle paraissait n'avoir pas vieilli d'un jour. Et Chico se désespérait. Il lui semblait à lui qu'il payait cette rente depuis un demi-siècle, qu'il était trompé, floué, ruiné. Il allait de temps en temps rendre visite à la fermière, comme on va voir en juillet dans les champs si les blés sont mûrs pour la faux. Elle le recevait avec une malice dans le cœur. On eût dit qu'elle se félicitait du bon tour qu'elle lui avait joué. Et il remontait bien vite dans son tilbury. Tu ne crèveras donc point, carcasse. Il ne savait que faire. Il eût voulu l'étrangler en la voyant. Il la haïssait d'une haine féroce, sournoise, d'une haine de paysans volés. Alors, il chercha. Non contai farfallone amoroso, notte giorno ritorno girando, belle belle turbando al riposo, narcisetto argino d'amor. Belle belle turbando al riposo, narcisetto argino d'amor. Noi più avrai questi guai per rapini, quel cappello rigere galante, quella piomma, quell'aria brillante, quel vernio onesto color, quel vernio onesto color. Non più avrai quel pinacchini, quel cappello, quella piomma, quell'aria brillante. Non più avrai farfallone amoroso, notte e giorno ritorno girando, delle belle turbando al riposo, narcisetto argino d'amor. Delle belle turbando al riposo, narcisetto argino d'amor. Il tuo farmaco, frecco sacco, schioppo in spalla, scava di fianco, collo dritto, muso franco, un gran casco, un gran turbante, molto onor.
sont souvent en matière de vin d'un formalisme qui frise le ridicule. Mon père m'avait amené quelques mois plus tôt visiter les caves du château de Meursault. Que de faste, les arceaux et les voûtes, la pompe des étiquettes, le miroitement privé des râteliers, le cristal des verres, constituaient autant d'arguments pour la valeur du vin, mais autant d'obstacles à mon plaisir de le goûter. Parasité par ces intrusions luxueuses du décor et du décorum, je ne parvenais pas à démêler ce qui, du liquide ou de l'entour, venait taquiner ma langue de son aiguillon somptuaire. À vrai dire, je n'étais pas encore très sensible au charme du vin. Mais trop conscient que tout homme de bien se doit d'en apprécier la dégustation quotidienne, je n'avouais à personne, dans l'espoir que les choses finiraient par prendre qu'il soit impérissable, qu'il soit sans lendemain, qu'il soit bourru tranquille,